I want to address a subject on the integrity of the word. Integrity of the word. I think what is motivated this is because this year ought to be the year of the word. Nothing else but the year of the word. If we're going to see continuous improvement, it is going to be. And we are convicted of this very truth, that we have seen the word of God building families. We have seen the word of God reviving state of collapse. We have seen the word of God stand the test of time. Something like 1,600 years, the word of God managed to stand the test of time. And we're just going to share it from a biblical point of things. I'm a teacher of the word. And the focus of teachers of the Bible is always on the correct interpretation of Scripture, the correct interpretation of the text. Because it's easy, to hold on to the integrity of the word, which is wrongly interpreted in terms of the presented text. And therefore, my focus is actually going to be there. The reason why it's because the word of God is true. We believe in it in this ministry. We are a center in which the people of God are equipped and empowered to become Christians that are founded in the word of God. We emphasize the daily salvation of the soul, but we are founded in nothing but the word of God. That's why we are the first to criticize you if you are bringing in practices that are not on the basis of the word. Because our conviction is in the fact that we are founded on the solid ground of the word of God. We believe in that. Our conviction comes from that we are founded nowhere else but on the word of God. Our foundation is there. And remember, Jesu wenza an example, it's not here. Jesu wenza an example about two builders. The other builder was building his house and was building on sand, and the other one was building his house, building on the rock. Now, it says, when the man that was building on sand, he quickly made progress in his house. Lo bekade akha ehlabathini, wabona i-progress ihamba masinyane, because there were a lot of advantages in building on the sand. But unfortunately, is that the sand is untested. There was another man that had some delays in his building because he was building on the rock. And remember, according to Matthew chapter 16, uJesu ubuza abafundi, says to them, abantu bathi ngubani? Abafundi bayamdescribe, bathi hayi sisifike lapha ngaphandle, abantu bathi wena umprofethi, abanye bathi u-Eliya, abanye bathi umunye wabaprofethi. Bathi okay, ngiyezwa lapha ngaphandle bangi-interpreta kanjalo because they probably might have seen me perform some signs and some wonders and some miracles, and they might have seen me speak, and therefore they could easily interpret me as anything that they see fit. But mina nithi ngubani? And then after they've toiled and went to and fro, trying to do a presentation of who Jesus was, Peter comes in and says, thou art the Christ, the Son of the most living God, which is upon the rock. Upon the rock, upon the very rock. He says, the revelation that you are presenting, that I am the Christ, it is the rock. And he says, upon that rock, I am going to build my church. And he says, and the gates of hell will not prevail against it. Remember, the one book Corinthians, it says, badla kudla kunye, baphuza phuza kunye, edwaleni, bese lithi, lona lelo dwala lalinguKristu. So the revelation, therefore, the conviction that we have is that we are founded on nothing but our basis is on the principle of the Word of God. So the focus, therefore, is the correct interpretation of the text. Because ayikho into no ezosiza ezizokwazi ukubambelela kuyo ku-2026 except for the integrity of the word. Into eyagcina leya ndoda abayibiza ngoJob, into eyagcina uJob, sebathi umfazi wakhe thuka uNkulunkulu ufe, because it gets to the time, it gets to a place where it begins to be tough. And uthi unkosikazi kaJob, Job, uNkulunkulu wakho has forsaken you. Mthuke ndoda bese uyalala ngokuthula, because indlela osongayo, your life is complete, it is finished. There's no hope in your life. And the only thing you have is to go back to God and mock him, swear him and die. Uthi uJob ngemphendula, ukhuluma njengowesifazane ongahlakaniphile. I am not going to betray our integrity. It is going to be on nothing but the scripts. Songayithatha zonke izinto ofuna ukuyithatha, songayenza noma ngabe yini into ofuna ukuyenza, kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngijumpe off the correct interpretation of the text because of some things that you heard from somebody somewhere. Our integrity is going to be on us hanging on the script. Why, mfundisi? Because the word of God is true. Izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Okhuluma kahle uthi, "Let God be true and all his enemies be scattered." Akube nguyena uNkulunkulu oneqiniso, bese izitha zakhe zonke ziyasabalala. Because the word of God is true. So upon the revelation that I am the Christ, I'm going to build my church. So we are a church that is actually built by the master builder himself upon the foundation that we have got him as a revelation that he is the Christ. And ungakhohlwa, the name Christ, sesidlula nje, ingekho la, sesidlula. The name Christ simply means the anointed one and his anointing. The anointed one and his anointing. So we are at a space where we are establishing him as the true revelation on which we ought to be built. Isambulo efuneke sakheke kusona, isambulo sesu. Uthi uPeter mengeyichaza indaba yesu, "Wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu phezu konke." UJesu ngemphendula uthi kuleso sambulo sokuthi mina I am the Christ, upon the text or the revelation that I am the Christ, I'm building my church. So siyibandla that is going to be built nowhere else but on the revelation that he is the Christ. That is the text. Niyayibamba leyo part ne? So uJesu, uPeter makampresenta, upresenta uJesu eyindodana kaNkulunkulu ephethe ugcobo or egcotshiweyo nogcobo lwayo, kodwa meke mpresenta, umpresenta in the form of the book. So isambulo la madoda la bekadele nganoJesu lapha esiphambanweni ayi-two, omunye bekadele ngangapha, omunye bekadele ngangapha, lo le ngangapha uthi, "Jesu, uhlike esiphambanweni, usihlise nathi mangabe ngempela ngempela uyindodana kaNkulunkulu." Uthi lo munye, "Awunaso isambulo. If bowazi ukuthi njengoba thina sila silenga ngawe ethi amacala, le ndoda elenga la ile nginganaso isimo." So meke eceda lo muntu, ngoba unesambulo sokuthi ubani la akhuluma ngayo, uthi, "Ndoda, nginesambulo sakho, ngenze ukuthi ngiyisela engiyilo, ngilenga la esiphambanweni, kodwa ngiyacela ukuthi ungikhumbule uma ngingena embuso." Uthi uJesu, "Namhlanje ngizobe nginawe eparadise." If you can find him revealed, if you can find him revealed and hold on to that integrity, ungaqubuki, ungahluki, ungasuki yona on the right or on the left, uhlale nje kuyena on the fact that he is revealed as Christ and never betray your integrity when it comes to the script or the text. It's going to be the year of the word of God. John 17:17, I'm going to read for you. uJesu uyathandaza, uthandazela abafundi bakhe. He says to God, "Sanctify them in the truth." He says, "Your word is truth. Sanctify them in the truth. Your word is truth. Sanctify them in the truth. Your word is truth." So uJesu mangabe ethandaza uthi, "Baba, ngiyathandaza, ngithandazela lapha ukuthi ubangcwelise, bangcwelise ngeqiniso, besathi izwi lakho liyiqiniso." So that we are going to be a holy church. A sanctified church is a holy church. Meaning siyibandla ngqo that is going to be different to other churches kulo nyaka, because we are not going to betray or sell out the integrity of the word. The integrity of the scripture is what is going to be our definition. Into ezosidefine lapha ngaphandle ukuthi siyibandla that is holding on to the integrity of scripture. So mesithi siholda on to the integrity of scripture, asithengisi nge-correct interpretation of the word, meaning wonke umuntu okhulumayo kithi funeke apresente izwi liluhlaza linjalo or present the correct interpretation of the scripture. Ngampane wemala wasiquotela ivesi, wangasho lutho ngalo, wahamba uyohlala phansi. Ungasiquoteli ivesi and interpret it out of text. Ungasi-interpreteli izwi out of context. So meaning ngampane ume la phambili, ukhuluma ivesi, maqeda uyohlala phansi without trying to interpret it, because angeke sikwazi ukuthengisa nge-integrity of the scripture. So uJesu mekethandazela abafundi bakhe, he says to them, "Father, I pray that you sanctify them ngezwi lakho, for your words." That's the reason why emamele ekhuluma nabathi, "Nina seningcwelisiwe ngamazwi ongakhulumelile." That's why asikwazi ukungadefine i-holiness out of the scripture. Mawufuna ukusinikeza into ebizwa nge-holiness, we're going to be a holy church this year. Siyakholelwa kwi-holiness, siyakholelwa in right living. We are not a legalistic church, kodwa siyakholelwa ukuthi ibandla kufuneka libe ngcwele. But ingcwele ofuna ukusinikeza yona no must be interpreted correctly from the text. Asiyifuni enye ingcwele ozosi-interpretela yona ngoba uzobe umkhulu ekhuluma ngengcwele on social media platforms. Sifuna ingcwele this year it is going to be the right direction of the scripture. So that we are not going to be found wanting. Abantu batholakala bebanjiwe because yonke into abayenzayo ayikho on the basis of the scriptures. So sisizwe ke mina ukuthi kulo nyaka singayeki ka-left noma ka-right, but hold on to the integrity of scripture. Into eyasustain uJob, abangani bakhe sebethi wena Job wena uNkulunkulu umkhonze kahle angakavume ukuthi uphume amathumbu emzimbeni, engingavumi uNkulunkulu ukuthi uhlupheke ngendlela osuhlupheka ngayo. Inkinga yakho Job udla izongo. Into eyamsizayo uJob was to hold on to the integrity of the scripture. Uthi wena wesifazane, uthi noma umekhuluma, are you still holding on to the integrity of the word? Uthi uJob ukhuluma njengowesifazane ongahlakaniphile. Ngiyamthanda uJob emalazi because lithi iBhayibheli unkosikazi wakhe ngalalanga wamshiya. Abantwana bakhe bafa, waba ne-freedom yokumshiya, asazi wayaphi, mara siyazi ukuthi wamshiya. Ngiyamhlonipha uJob because probably if I was in the shoes kaJob, bekathe ubuya lo mama abuye sengishadile. Because it took 7 years, full 7 years, ethandaza uJob kubuhlungu kungapopi next. Angikhulumi nge-7 days, full 7 years, kungapopi next. Ahambile leya mama. Into eyamsustainayo ukuthi he held on to the integrity. Kulo nyaka masibe yibandla elingelivuma ukuthengisa ngombala. Khuluma ngani mfundisi? The integrity of the text. Integrity of the word. So Jesu siyathandaza wathi baba ngiyathandaza ukuthi ubangcwelise bangcwelise ngezwi lakho. So soba ibandla elingcwele engcweliswe yizwi lakhe. Uthi nina seningcwele ngenxa yamazwi engiwakhulume kini. Remember the Bible says be ye holy for I am holy. Yibani ngcwele, hayi njengalokhu nibona. Yibani ngcwele njengalokhu ngingcwele. Ningabi ngcwele njengalokhu nibona because maningaba ngcwele njengalokhu nibona nizozithola ninama-attachments in your holiness. Uyayibona i-holiness enama-attachments, i-holiness enezinto, i-holiness equalifyayo nedisqualifyayo, i-holiness enama-attachments. But be holy like I am holy. Siyakholelwa ekutheni nabo baba bala esontweni kumele baphile right, omama bala esontweni, insizwa la esontweni, intombi sala esontweni funa iphile right. Phile ngobungcwele simsaba uNkulunkulu. Ibandla elingcwele, ibandla elinjani, ibandla elifana uNkulunkulu. Church that is like God. A holy church is a church that is like God. A holy church is not a church that is like any other person. If you want to define holiness in God. Because the Bible says, be holy, for I am holy. So when you define holiness, we define holiness in God. So this is where holiness originates. Ibuya laphi indaba ka-holiness? Yikhathi uJesu ngabona mina ngiwabonile amasinagoge egcwele la. Inkinga yawo ukuthi amasinagoge agcwele la adefina noma interpreta i-holiness according to the standard set by abaFarisi nabaSadusi nababhali. But kunesikhathi la khona khona I am going to build my church. Uthi ngizokwakha ibandla lami. So you can see ukuthi uJesu is becoming personal. He says, I'm not going to build a church anyhow, but I'm going to build my church. Bese thi ibandla lami, he says, the gates of hell will break loose against it. But though it breaks loose against it, it shall not prevail against it. Ibandla that is defining holiness. Imala sathi ngathi ningangizwa. I-holiness is not what you wear. I-holiness is not what you carry. Ngibona abantu ba-carry iphambano bethi nginxelisa isiphambano ngingcwele. Your holiness is not what you put on and your holiness is not what you holiness can only be defined in God. Because holiness is not limited to what you put on. But holiness is holiness in your life in the beginning right until the end. Yonke into that contains what pertains to you has got to, if you're saying you're holy, it has got to be holy. How you hold, how you manage your finances must be holy. How you engage and deliberate with people must be holy. Masithi holiness asisho into egqokwayo. But masithi holiness is in your life. Because the life comes from God. And the Bible says, "Be ye holy, for I am holy." You see, we are living in that time. This year is going to be the year of the way. Because asithengisa nge-integrity yombhalo. Sibambelele embhalweni. Because the only way we are going to be a better church is through the scriptures. Scripts. That's why lithi iBhayibheli ibandla laseBerea lalingcono uma liqhathaniswa nebandla laseThesalonika, amabandla wethu. Bheka lento mnu. Wethu amabandla, ibandla laseThesalonika nebandla laseBerea, wethu amabandla. Kodwa laseBerea lalakade lingcono. And why ibandla laseBerea lalakade lingcono? Integrity of the text. Ayikho into esenza ngcwele, yizwi. That's the reason why abantwana baka-Israel, they did not know the dog. Abantwana baka-Israel, they did not know the ways of God. They knew the acts of God. But uMose knew the ways of God. Bheka, malikhuluma ngezindlela zaNkulunkulu, lisho the integrity of the text. That's why lithi iBhayibheli, "Your word is a lamp unto my feet." Bese athi, "And the righteous, the steps of the righteous shall be ordered by the Lord." So nalithi iBhayibheli uMose wathi izindlela, hayi izenzo, izindlela zikaNkulunkulu, izindlela zikaNkulunkulu ziphakeme. Therefore, you can never get to a place where you think you've actually acquired. That's why athi Paul, nama ngisho ukuthi ngibambile, kodwa ngiyakhohlwa kungasemuva, and I stretch myself towards the greatest high calling of my greatest hope. This is what he said. Izindlela zikaNkulunkulu asizindlela zabantu. Go to the Bible, the book of Isaiah chapter 55, lithi izindlela zikaNkulunkulu akusizo zabantu. Abantu banezindlela zabo, ake ngisho lokhu. Abantu banezindlela zabo, and abantu bazoyenza lokhu, bazokuxwayisa abantu, ngoba abantu banezindlela zabo. But izindlela zikaNkulunkulu akusizo zabantu. Baba, into ehlukanisa uMose ku-Israyeli, uMose bekawumuntu njengabo. Into ehlukanisa uMose izindlela. Izindlela. Nasikhuluma ngendlela, sikhuluma ngohambo. Asiziphathi so. We are defining how we conduct ourselves in this ministry according to what the Bible is outlining. IBhayibheli lento eli-outline iyona e-define indlela yethu enkambo. Lokhu asikwenzi because sizwe kaNkulunkulu ukuthi asingakwenzi. Asikwenzi hayi ngoba kunomuntu othi asingakwenzi. Kodwa sikwenzi because izwi kaNkulunkulu ethi asingakwenzi. Because we are defining ourselves in God. Identity yethu. We find it and establish it in God. That's why when you are talking holiness, it is a very sensitive subject. Because it is the subject about God. When you define holiness, begin to look at yourself and begin to apply what is it that I am doing that is actually said by man. Because when I talk holiness, I am talking a sensitive subject. We ought to be a holy church. Sifuna ukuba ibandla elihlukile. Sifuna ukuba ibandla elingcwele. Elithi iBhayibheli, dedani kukho konke okubi nokubonakala kuyisono. Sisidedani kukho konke okubi nokubonakala kuyisono. Sekunezinye izinto that we don't identify ourselves nazo because akusizo izono kodwa zibonakala ziyisono. So siyadeda kuzona. Why are we doing that? Because it is written in the text. Yabo? Yabo? Ibhaliwe embhalweni. That's why ngenza isinqumo, ngithatha isinqumo before kuphela u-2025 ukuthi angeke ngiyisapote into noma izindlela zabantu. I'm not gonna support them. If you want to find yourself in the pilgrimage that is defined or that is determined by men, be my guest, but you're gonna travel that path alone. Ngithatha isinqumo nqumo. Ngathi ofuna ukwenza izindlela zabantu akazenze. But be my guest because I'm not going to be found there. Ngampana uthi ngubhali. But ithi iBhayibheli kuza kuba khona indlela nomendo. Kungenzeka ukuthi iyaqanisela leya ngoba ingumendo. But ithi iBhayibheli kuzoba khona indlela nani nomendo izindlela zikaNkulunkulu. Ngampana bathi ngubhali. Ithi iBhayibheli there shall be a highway and a good way and it shall be called the way of holiness. It shall be the way of God. Even the stupid of them will never stray away. Nabantu abobani bakhona abayikhumbula ngampana bathi ngubhali. Awumfundisi into encane kangaka. Sokusho ukuthi into encane kangaka. Ingaba yile nto le. Ngithethe isinqumo gogo. I want to find myself on the path. Defined by God. Integrity of the word. Kuzoba khona indlela nomendo umcansi. Baningi abahamba kuyona bayidecide bayingale bayihlike leyo ndlela because iwumcansi. Kodwa ababekezelayo kuyona bayiduka. Noma bengahlakaniphile kuwababo kodwa kuyona bayiduka. Says even though foolish they will never stray on it. Noma ngayiwula kodwa kuyona bayiduka. Why are we holding on to it? Because the word of God is true. Ayikho into engiconvictayo except for this. The truth that comes from this book, not interpreted by men, correct interpretation of the text is what keeps us going. We believe in cleanliness, we believe in holy living as a church. This year is going to be the year of the word. Unyaka wombhalo. So, sine-conviction yezwi likaNkulunkulu. Closing. I-conviction esinayo ngezwi likaNkulunkulu. Siyakholelwa izwi. Siyakholelwa izwi. Siyakholelwa izwi. Hebrew chapter 11 verses number 6. I'm not going to read it. I'm just going to paraphrase it. It's for without faith it is impossible to please. Siyakholelwa izwi. Ngaphandle kokukholwa kwenzeka ukuthi umdumise uNkulunkulu. Amthokozise uNkulunkulu. Sikholelwa yizwi likaNkulunkulu. We believe in the word. Mase ukwenze konke wakusho konke sishona phansi and open up the pages of the scripture. Because siyalikholelwa izwi. Kancane kancane wena noma sikutshela ukuthi lento lefuna siyiprove ngombhalo noma sikutshela ukuthi ngixolele siyalikholelwa izwi. Vele kancane kancane siliprove embhalweni. Why silikholelwa izwi? Isaiah chapter 55 verses number 11. Njengalokhu amazulu ephakeme kunomhlaba, imvula mayehle ezulwini ize emhlabeni, ingewushiya umhlaba womile ingawumanzisanga, kanjalo nezwi kaNkulunkulu lingephume kuye libuyele kuyena lilapha. Siyalikholelwa izwi because izwi aliphumi for a given assignment, libuyele kuyena livoid. UPaul makabhalela amaGalathiya uthi oh maGalathiya nileyobani maGalathiya ngoba thina nani siyalikholelwa izwi lama practices eseniwenza manje niwathathaphi? Oh. Magalathi, mina ngobani? Because abantu noku-behave ngendlela i-behave ngayo kancane, sifuna ukuthi bathanda lilo ngubani. Uthi uJob, angiyikuyiyeka i-integrity of the word. Isesho umzimba wami ungabola ngibuka, kodwa ngiyikuyiyeka i-integrity of the word. Even though my household may seem to be collapsing, but angiyikuyiyeka i-integrity of the word. Mara mfundisi, bonga-reach a little bit of a compromise. Yazi lapha bonga-reach, I'm sorry, unfortunately, I'm so convicted by the truth of the scripture. Sanctify them by your word. Your word is truth. But I cannot. My life this year has got to be guided by nothing but by the word. Show me the word, I will join you. If you cannot show me the way, don't expect me to come to the party. Ngakhuluma ne-spiritual father sami ngesabathi ukudela. Ethi kimi, hayi mara mfuthi, ezinye izinto zifuna ukuthi ungabi hard man, yazi wena uthi u-hard, too harsh. Ezinye izinto, khona ezinye into ongayi-benefit-a kuzona kancane nalapha kancane. Ngalizwa ikhehla. Kodwa nje nganqotshwa ukuthi I cannot compromise the integrity of the scripts. Ngathi yebo, Dad, ngiyakuzwa. Kodwa ngizwa umthwalo la. Conviction. Ilizwi. Mase kungasana muntu who supports anything that I do. The word. No, senihambe nonke, seningasekho. Into yongimisa yizwi. Baba, seningasekho no. Into ezongi-sustain-a ukuthi ngithi ngi-convicted ngale qiniso. Kunamandla avela ku-3 John verse 2. Sengingayithatha yonke into engingayithatha. Kodwa amandla ezwi. Baba, sengasekho umuntu oyikholelwayo into engisho. Kodwa I'm not gonna compromise the integrity of the scripture. Bambelele lapho. Baba, ngeke ungitshele ukuthi lento since 2003 inkosi engibambile ingigcinile ngayo, bese ungitshela ukuthi ngiyicabange otherwise manje. Ah, there's no ways, baba, there's no ways. Ngibonile isebenza lento, ngibonile yakha ama-family lento, ngibonile iphila imishado, iyasebenza lento. Iyasebenza lento. Ngibonile mina lento le. Ngibona i-graduation abantwana bafika baba ba-graduate, abantwana bamathola ama-masters. Ngibonile lento. Ngibona abantu beshadana ngale nto. Ngabona ukuthi ibagcina le nto. Iyasebenza le nto. Sebenza le nto. Ukhuluma ngani mfundisi? The integrity. The way. Ngake ngamangala mina. Bangangixoxela nabo ngqo. Nobufakazi obuningi kade buthuka la. Kuthiwa la engisebenza khona sekuyimina umaqhuzu. Yimina indoda ewu-grey. Kodwa kwakushiwo kune-clause esayinini ukuthi nisuka nabantu benu lapho enisuka khona, niza la, nisebenza nabo, manje bathatha la, babuyele emakhaya, abantu babuyela bonke abakhaya. Lento ya-sustain nje the few that God, lento iyasebenza, lento iyasebenza, for iyasebenza lento, sebenza. You can't get me thinking otherwise. This is going to be our year, the year of the word, the word. Mfundisi, ngicabanga ukuthi senze so, yazi ngicabanga ukuthi direction was, yeah, the idea is brilliant. Let's check it according to the Bible. Does it align with the scriptures? Give me the correct interpretation. of what you suggest we do according to the way. Maybe you are showing integrity. Maybe integrity. Maybe integrity. But you are paying your loyalty to it even when it doesn't make sense to the rest. Paying my loyalty. Why? Why? Conviction enginayo since 2003, lento ngiyayibona iyasebenza. Angigcina lento le. God is introducing us in the times of refreshing and comfort. Hold on to the integrity of the scripture. Ingawumqansa yona. Ngafika kubhele sami. Khona bekangibuza ukuthi, "Mara mfundisi, ukhona kanjani? How did you navigate your way through?" Ingawumqansa yona. What keeps us going? We cannot betray. We can't sell it out. The integrity. Lo nyaka uzonyaka wombhalo. Ngoba ibandla elihlukile. Abantu nebeza kuthina kuzoza, ngiyam-close. Kuzoza abantu kuthina. Allow me to paraphrase the closure. Kuzoza abantu kuthina abadinga usizo. And we point them to the word. Kuzoza abantu kuthina. Bezobe bekhala bedinga usizo. Point them nowhere else but to the word. Matthew chapter 14, in closing, this is the last scripture. UJesu one day abafundi bakhe banaye bayathandaza, nabaqeda ukufeeda ama-1000, babaqeda ukufeeda ama-5000 ngala ma-5 loaves of bread. Lithi iBhayibheli they send the crowds away. Bese uJesu lithi naye wathuma abafundi bakhe away. And it says bahamba ngesikebhe bamshiya lapho alone praying with God. And bese lithi iBhayibheli, at twilight, then they saw a man walking on the sea. Babona uJesu ezahamba phezu kolwandle. Awungakhohlwa ukuthi lesi simanga sikaKristu sesibili sokuhamba phezu kolwandle. Isimanga sakhe sokuqala kula khona interpreta duplicate izinkwa. Ekhombisa abafundi bakhe ukuthi even when people are against what you do, you are going to navigate your way through even against adverse circumstances. Nikhumbula leyo part. Ethi ngizonikhonza ukuthi nikwazi ukuthrive, nikwazi ukuphila nasegwadule nasehlane elisabekayo elome kakhulu. Khumbula. Lithi iBhayibheli kungenzeka ukuthi akuna tuck shop la, kuna spaza shop esikhona la sokuthenga izinkwa, kodwa we can duplicate bread. Singakwazi ukuduplicate izinkwa. Bamangala abantu uJesu eduplicate izinkwa, bebona isimanga, bese behambile. uJesu waphinda ngesinye isimanga sesibili. Lithi iBhayibheli they saw him walking on the sea. And it says ngesikhathi bahamba, uJesu ehamba phezu kwamanzi, lithi abafundi bakhe they were facing boisterous winds against the ship, meaning i-progress yabo bekade ingaprogress. Bebane-progress engaprogress to go to the other side. UJesu wavela hamba phezu kolwandle. Now check this. Nike vela phezu kolwandle, bayakhala bathi sipoko, because it was the first time for them to see a man walking on the sea. Mebekhala uthi uJesu, "Ningakhali, akusisipoko, yimina." UPeter uthi, "Mangabe Jesu akusisipoko wena, ngibize ngize kuwena ngihamba phezu kwamanzi." UJesu wasethi, "Hlike emkhunjini uze kimi uhamba phezu kwamanzi." Lithi iBhayibheli uPeter wayehle emkhunjini, wenze njani? Wahamba phezu kwamanzi. But makadisturbwa izinto around him. Mamela la, sithi lo nyaka unyaka wezwi likaNkulunkulu. Make sure that you capture this because I'm closer. Lo nyaka unyaka wezwi likaNkulunkulu. Into ekhipha uPeter emkhunjini yizwi elithi woza. It's no man that is calling him but Jesus. UPeter akahliki emkhunjini ehamba phezu kokubizwa kwabantu. But uPeter uhlike emkhunjini ehamba phezu kobizo likaNkulunkulu. It is Jesus that is saying to Peter, "Come." So uPeter, abantu becabanga ukuthi bekade awalka phezu kwamanzi. Kodwa kahle kahle uPeter bekadawokha phezu kwezwi likaNkulunkulu. This is going to be our year where God is going to keep us afloat. Abantu iy'misho zabo ney'fiso zabo ngathi ukuthi sisinke, but God is going to keep us afloat. Even though we pass through the shadow of death. God will give you something, but we are not going to die, we are going to live. It is the year of the word of God. Awesho. Don't think that this death is going to happen. But as sisadlula. It seems as if drowning is going to happen. And you don't drown, you walk. Mamela la, ngiyakusiza manje ngiyafana. Lithi makasawalk. Wadisturba into beyenzakala lapha. Wanaka izinto ey'shiwo abantu. Waqala wathandabuza into e-right ayiphethe. Ngoba banama-suggestion phela abantu. Bathi abantu bekhuluma nawe, ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli yini? Usho abantu bekhuluma basho njalo ngqo. Ngilenza beyibona into yakho ukuthi iyasebenza, bebona ukuthi uphila kamnandi egadinini uNkulunkulu abeke kuyona. La khona khona ogayidwa yi-nothing but izwi likaNkulunkulu. La khona khona obhekisela uthola isithelo ngenxa yezwi lakho. La khona khona impilo eyenzeka because of bayafika abantu bathi ushilo yini uNkulunkulu. Abantu bazodisturb endleleni. This is going to be our year of the word. It's just going to be our year of the word. Afike bathi ushilo yini uNkulunkulu. Uthi ningadli. Kuney'hlahla zale egadini. Makaqale naka lezi zinto iphisa lithi iBhayibheli. Wasinka. Makasinka lithi iBhayibheli. Can you read that? Can you read that? Matthew chapter 14 bese ngiyavala. Just quickly that. Just quickly and then I close. Chapter 14, verse number 22. So, immediately Jesus made his disciples to get into the boat and go before him to the other side, while he sent the multitude away with the three. Ke siyazi ukuthi ama-multitude uJesu bekade awaxosha, ama-multitude ebekade aqeda ukufidwa ngesinkwa. Ane? So we're going to be the church that is feeding multitudes. Ngiyazi mahlabi iyanithusa lento. Ngiyazi angisasebenzi. Ngiyazi into engiyipresenta kini iyanithusa because it's big. But ningasabi. uNkulunkulu akayiqali into angayikuyifeza. Sesinaleyo conviction nayo ukuthi umsebenzi omuhle awuqalayo uNkulunkulu uyawufeza kuze kube sesifuna uKristu Jesu. So into enginikeza yona ngiyazi it's bigger than you. It's bigger than your abilities and your capabilities. But I know that he who had begun the good work. Now, this is going to be our way of the word. Into eshow yena science. Mangabe ikhona and is enshrined in the scriptures, this is our directive. Continue to read. And he went and he sent the multitude away and went up on the mountain by himself to pray. It says, wahamba waya esontweni wayothandaza ayi-one. Ama-multitudes mase wangasekho esontweni. Waxosha ama-multitudes bekade sewadlile asuthe isinkwa ahambise. Sizofida ama-multitudes. Makaqeda wathi kubafundi bakhe, ningeyi-understand lento nokububula engizokwenza tonight ningangaqonda. So nani ngishiyile. It says he went up onto the mountain. Wakhuphuka wakhuphukela emzini wegolide. Wakhuphukela emzini wegolide. Lithi iBhayibheli he was there alone. Yes, continue to read. Now, when the evening came, he was alone there. Ungasabi ukuhla kuyafika lithi iBhayibheli bese kufika ukuhlwa he was there alone. Read. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by waves. It says amaza bekade amelene neprogress ye-progress bekade bethi bayayenza amaza bekade amelene neprogress ye-progress abekade bathi bayayenza. It says uJesu bafuna ukuhlwa ungasabi it was there alone and amaza bekade amelene nomkhumbi, meaning i-progress that was intended to be made by the ship could not be achieved. Continue to read. For the wind was contrary. Umoya umelene nawe madoda. Umoya bomele ngithi mina, it's not going to be easy. It's going to be a bit sticky, but this year is going to be the year of the word. Wenzani ngoba ngathi akwenzeki? Ngenziswe. Wenzani ngoba ngathi abantwana bakho abalaleli? Ngenziswe. Wenzani ngoba ngathi ifriji empty? Ngenziswe. Wenzani ngathi bonke abantu abayi-understand le? Ngenziswe. Wenzani ihlukanisa uphuma kulapha? Ngenziswe. Uselani ifamily yakho? Ngenziswe. Is there Ngenziswe. Ngenziswe. Wenzani? Songapakisha, usho songapakisha. Usho songapakisha. Are you sure you're leaving your family for this? Ngoba ngiyazi baba, mangenziswe to the last thing and the last dot of the eye, ngiyazi ukuthi lo wanginika le family usesenokungikhandela enye mangazokunyanyisa. Ngenzise ukuthi Abraham uyathengisa ngalo mntwana una-100 years ngilindile mas why yonibeka ngayo insizwe ngoba lo ongithumele nto mangenzizwe to the last thing and the last dot, ngiyazi lo wanginika lo mntwana usazongenzela indlela, sazongenzela indlela, sazongenzela indlela. Ngenza ukuthi it sounds odd. Awufuni sekenyelanga. It sounds odd. Ukuthi uyena, it sounds odd. But lo wayidalayo unendlela yokwenzelela. Unendlela yokwenzelela. Mangenziswe to the last thing, I mean to the last cross of everything and the last thought of the eye. Lo mangingalenza lo anginikeza yona. Wenzani? Manje uzosurvive kanjani ngale suitcase encane kangaka? Lo wangibusisayo ongayibamba baba nithile egcineni ucrosse bonke othi kudodwe bonke ayi nibambe nje egcineni ngiyizwe iphinde agonya khona kodwa ngiyibambe kuze kwesigcineni loyo onginikezelayo uzophinda ngiyini. That's why lithi iBhayibheli u-Abraham makathi uyamhlaba umfana. Lithi wathi uNkulunkulu no Abraham njengoba ukhuphuka ngawo. Mina bengifuna nje wenzile. Wena njengoba ukhuphuka ngawo. Nami bengikhuphuka ngawo. Into engenze ngahlule ukuhlala. Ukuthi wenzile. Bonke ababusisayo bazobusiswa. Nabo bonke Abraham njengoba ukhuphuka ngapha ukhuphuka on the other side. Manje wenze izwi, wenze nje izwi. Bonke ababusisayo babusiswa. Nabo bonke abaqalekisayo bayoqalekiswa. Bekathi iBhayibheli wafa uSara. The man was 100 years. Washada. Washada uKetura. Lithi iBhayibheli wazala. Abantwana bekade bengekho. Waqeda ukushada uKetura. Siyamali kwi-100. Uma waziyo wenziswe ukuthi eceleni. Inkosi izokwenza ukuthi ube productive. Nala i-progress. Hey, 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 hey. Producer bathi ne-COVID. Producer. Correct quality and correct efficiency. Siphiwe efficiency yakho. Correct quality. Correct efficiency. Above 95%. This is the year of the way. Khuluma ngani mfundisi? Integrity. Wayedla uJesu. Waya kubo. Wabiza uPeter. UPeter wahlika emkhunjini. Waya kuJesu. Wasinka. Ngoba enaka izinto zabantu. Izinto zabantu zizokusinkisa. Izinto zabantu. Yabona batho malazi. Thule. Ayikho into engiyokunikeza yona. I'm gonna give you the word. But zinake izinto zabantu. Abantu bazokushiya ungalali ebusuku. You will toss and turn. Abantu ngqo bayokuthwesela imijoka. Uthi emva konyaka omningi, emva konyaka omningi, uthi uma ubheka emuva uthi mara ngangingenile ngani lapha. Ngoba kakade yayingekho ezweni. Because batho ba tla o jarisa phoka batho. Batho phoka ba ka se o tlohele ba tlo o jarisa batho. Batho ba tlo o tjhentjha phoka. Ba tlo o etsa ntate moholo phoka batho. Hobane batho ba tlo o jarisa, batho ba tlo o tjhentjha. Kore batho ba tlo o tjhentjha phoka. Ba tlo dula le gentleman lena. Ba o tjhentjhe batho. Batho. Wayehla uJesu, wayehla uPeter weza kuJesu. Bheka wasinka uPeter. Mase kasinka uPeter. Wakhala wathi Jesu, ngiyasinka. Into emsinkisayo izinto zabantu. Ezinyakazisayo nje. Wabo September 23. Yabo into ezinjani, into ezishiwo abantu ezinyakaza, zinyakaza umhlaba wonke, into eshiwo abantu, inyakaza umhlaba ugijime kwasani. Wasinka. Emakasinka wabona ukuthi amanye asinka la. Wakhala. Lord, help me. Or I sink. Read it, read it. Bazathi sikhuluma into Verse number 20, verse 25. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea. Now, ithi iBhayibheli Jesu in the fourth watch of the night. uJesu uyabona ehamba phezu kolwandle. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost." Bathi isipoli lesi ayikho into enje sasayibona into enjena ngaphambilini isipoli. The only thing that can walk on the sea isipoli really. And they cried out for fear. Baqala bakhala bethuthuka abantu bathi izokuthusa ama-suppositions abantu they like to suppose things. Bethi isipoli lesi sithi iBhayibheli yathola indawo lento ungakhohlwa phela ukukholwa kuzwa ngokuzwa. Ukuzwa ngizwi. Siphinde ukukholwa. That's why njalo uma nithi niyahamba nakulezi zinto zenu nithi yani kodwa ningabuyi nemikhuba ngoba ngiyazi ningezwa into nikholwe ngoba ukukholwa kuzwa ngokuzwa. That's why ngiyathanda nje uma niya kulezi zinto zenu engingekho kuzo nibamamele ukuthi nizwani. Bathuthumela bonke bathi isipoki funda. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer, it is I, do not be afraid." Ningasabi, it's me. Read. And Peter answered and said to him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." Usethi mungabe wena Nkosi ngibize ukuthi ngize kuwena ngihamba phezu kwamanzi. Yes. And he said, "Come." Wayesethi uJesu Nkosi. When Peter had Bofunda this thing uJesu. uJesu is daring. uJesu never said no. Yeah. uJesu funda lento ngoJesu. We need to be the type of a church that is convicted by nothing but by the word. uJesu never says no. Baba, find your way in the word. If you can find your way in the word, you find your way to your peace. uJesu never says no. Ukubona nto yakhe ithi aJesu mangabe uwethi mthunu kodwa uJesu faka. UJesu is like that. UJesu uthi faka mangabe Jesu mangabe uwe amabele vele lovukile ngithi ngifake ngifuna ukuzwa ngithi ngifake uJesu uzongithununa. Faka. Afika afaka umunwe enxebeni. Impilo yakhe yashintsha from that day was no longer the same. There he made his word. UJesu wathini? Okay, Jesu mangabe uwe ngibiza uJesu wathi come. Wayenzani? And when Peter come down out of the boat, he walked on the water. Now Peter did what? Walked on the water. Peter did what? He walked on the water. Peter walked on the water. UPeter wahamba phezu kwalento eyinkinga. Le lithi iBhayibheli the winds were boisterous against him and the waves were against him. He says lento bekade iyi-problem yabo wawalka phezu kwayo but To go to Jesus. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out. Izinto zabantu zokusinka. Izinto zabantu zenzani? Zizokusinka, zizokwehlisa. Ubuningi bezinto ozoyinaka. You must be careful, you must be watchful of what you hear. Very careful. Was talking to Naledi lapha kama. Athi dad, yazi manje ngifuna ukuba ngifuna ukuyenza i Instagram. Ya. I wanna do Insta ngathi ungalingi ungayi lapha. Angeni ungena lapha. Because iningi into ozoyizwa lapho nento ozoyibona. And into ozoyizwa nento ozoyibona might shape the person that you're going to be in the future. Abantu bayinto esingayazi esimangazayo namhlanje ngenxa yento ngenxa yokuthi they allowed their inner makeup to be exposed to many sounds out there. You must cover and protect your internal makeup by all means. Ayikho into ezosigcina mahlabe ngoba ibandla ibambelela kwi-integrity balo. UPeter watshobela wakhala, Nkosi ngisize, ngeza kufunda. Beginning to sink, he cried out, saying, "Lord, help me," or "save me." Sorry. 31. And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, "Oh, you of little faith, why do you doubt?" Siyalikholelwa ke thina izwi la ekhaya mfowethu. We are built and founded on the word. We don't doubt the word. I don't care uzwe bani akhuluma ku-social media. We don't doubt the word. We are convicted of the scriptures. Asinandaba how boisterous the winds are. Siyalikholelwa nje unfortunately izwi. Mayikushake wena i-boisterous elapha ngaphandle, mayikushake uyi-one. Thina unfortunately siyalikholelwa izwi. And into esiyibambile siyibambile. We never shift from it to the left nor to the right. Siyalikholelwa izwi. Jesu wathi, "Why did you doubt?" Funda. Why did you doubt? And when they got into the boat and the wind ceased. Mamela thini iBhayibheli lithi when they got into the boat, not when Jesus got into the boat carrying Peter. Into ezokukhipha afloat yizwi. UPeter waphuma afika ayihambela phezu kolwandle. Wazibuyelela esikebheni ayihambela. IBhayibheli alisasho ukuthi ubuyele kanjani. Kodwa lithi bobabili bangena emkhunjini. UJesu akazange ateke indoda endala. But wadonsa indoda emanzini baphinda baqala uhambo. Because the word of God is going to keep you afloat. Into ezokugcina uhamba phezu kwamanzi. Alisho iBhayibheli ukuthi wabuyela kanjani. Kodwa into esiyaziyo ukuthi bangena bobabili esikebheni. Siyazi makafika uPeter wasinka. Kodwa noma buyela lithi iBhayibheli bangena bobabili esikebheni. Because uJesu is going to cause you to walk on this. Mamela la. Abalandeli abantu makahlelo. Ngoba bona besemanzini. Thinking that they are walking on the sea. Abanye abantu they are sinking. They may appear to be swimming imidlalo. Kunabantu ongathi uma babona uqeda ucabanga ukuthi they are walking on the sea. Kanti they are drowning. And they are too proud to cry out for help. Bathe ngishempile le. Kunabantu who are drowning. But they are too proud to cry out for help. Bayadrown. Abantu bayabuka bacabanga ukuthi they are walking on the sea. Because it might appear as if you are walking on the sea. But kahle kahle you're drowning. Yabazi abantu abatholakala entweni e-wrong abayenzayo. But baso convicted kuyona so wrong. Kunzima ukubuyela emuva kolungisa. Mese sibuke sebuka sicabanga ukuthi bayabhukuda. Mara kahle iqiniso lendaba liyaseke. Hlala phansi Pastor, I'm closing, I'm done. Ngibona enye indoda mnqola. Ngangixoxela ngayo one day. Le ndoda le ngayilanga lela kuthi uJesu uyabuya nge-20 yathengisa yaphana ngemali yakhipha imali zazo mase yaphana. Ilala edwaleni manje. Iye yathenga ibheka, ngiceda ithenga ibheka azange ithiste noma le bheka le. Ekuseni ayivuka yathi ifuna ukuyofuna imali yayo. Ifuna ukubuyela eBurger King iyofuna i-change yale bheka ngoba le bheka ayikho right. Iyasikhombisa ithi manje ngilala la. Yayikade inama-mention manje ngilala la. Ine-courage yokuya eBurger King iyocela i-change kodwa ayinayo i-courage yokuphakamisa isandla ithi help me Lord wisely. Abantu who have derived, who have deviated from the principle of scripture, mase babona ukuthi badukile, akulula ukuthi bakhale bathi help me God or I sink. Uma ubabuka ungacabanga ukuthi they are still continuing to walk, kodwa kahle kahle they are sinking. Khona ngani mfundisi? Integrity, the word. Mayishiwo yizwi. Siyayenza. Ayingashiwo yizwi. Asiyenzi. Christ is our revelation. When we need help, we cry out to the word. Help us, Lord. Or we sink. When he comes out, he stretches his hand. We make our way on the sea, walking back. Ithi ngisho lo nyaka unyaka la khona khona izitha zakho nabantu abakuhwebela baconcludile ngawo ukuthi uvale ngawo 2025. You're going to amount to nothing or 2026. But this is going to be the year of nothing but his word. It is the year of the word, and therefore we are holding on to the integrity of the word. Let's close our eyes. Sure. Makashala bayasta bekati maya. Halimnandi lingcwele enhliziyweni.